coba upgrade laptop jadul saya ya, laptop Fujitsu. Prosesor bawaannya masih dual core 4 thread Intel i5 Gen 3. Saya coba upgrade jadi 4 core 8 thread i7. Saya beli online harga 500-an. Daripada upgrade laptop lumayan pada laptop lama, saya coba di upgrade prosesornya. Di sini saya lepas semua konektornya setelah saya matiin. Saya pakai konektor tambahan ya. Saya lepas ini, boardnya udah saya lepas, laptopnya sudah nggak pakai keyboard bawaan soalnya udah error, maklum, atau jadul, tapi lumayan masih bisa dipakai. Ini juga di heatsinknya saya modif pakai 2 kipas DC 12 volt, tapi tidak ini hasilnya tidak signifikan untuk mendinginkan prosesor. Sekarang udah selesai, saya tak pakai kipas gede belakang. Ini belakangnya udah saya nggak pasang tutupnya. Soalnya ini laptop lumayan kerja keras. Toko itu saya buka itu kadang-kadang sampai tutup itu mungkin sehari standby nyala terus. Kita 12 jam. Makanya kalau beli laptop baru saya lumayan masih bisa dipakai main game, musikan juga. Kemudian saya lepas juga baut-baut di heatsink dan kipas bawaan motor yang kecil. Prosesor prosesornya saya beli di Shopee, nggak tahu ini second atau baru, tapi harganya hampir 500.000. Prosesor Core i7 ini yang saya sebelum beli itu ngecek ke penjualnya, terus dicek juga seri motherboard dan prosesornya apakah sudah upgrade. Prosesornya ada apa ya,
biasanya sih prosesor kan jarang rusak ya, jadi nggak terlalu khawatir. Ganti prosesor itu sebenarnya gampang, tinggal dibuka aja dalam jurus itu copot masih, asal seri kakinya sama itu udah bisa langsung dipasang. Nah ini saya buka ada kuncinya di posisi belakang. Buka mendorin kunciannya. Nah, prosesor yang lama. Masukin prosesor yang lain. Mengencangkan pasnya berlawanan arah jarum jam. Pasang thermal paste. Sebelum itu saya bersihkan dulu sisa-sisa thermal paste yang lama. Saya pakai thermal paste murah, beli sekitar 30.000 sih, banyak, udah tahun-tahun udah bisa habis. Saya beli second, pakai sekitar 2 tahun. Lumayan bandel ya. Kemudian nanti akan saya ganti thermal pastenya dengan yang merek yang lumayan bagus. Cuma 1,5 sekitar 8. Saya prosesor baru Core i7 itu pasti lebih masuk. Saya cari prosesor yang thermal paste yang lebih proper. Saya bersihkan juga, saya sikat juga itu bisa thermal paste yang lama. Yang warna gold lumayan sih itu, ini udah mungkin sekitar 4 bulan saya buka, itu masih belum keras, masih basah.
thermal pastanya. Kalau di laptop dikit jadi lumayan mirip. Om, Ya, mana? Ada belum? apa? Itu. Kosong kemarin Kosong. dari itu. Yang Realme itu ya? Iya. Heeh. Belum ada itu tombol volume tombol luarnya. Tombol luarnya doang yang ada, fleksibelnya yang nyari kosong gitu. Udah lah, ini masih bisa sih. Saya udah coba pesan sih ke toko spare part, cuman nggak tahu, belum kesana lagi, saya belum nanyain. Ya kapan-kapan kalau kesini nanyain lagi aja. Kalau udah ada. Ya, silakan. Silakan. Persis. Nomornya 0838 0838 7 12 12 214. 214 0838 7 122 14. Yang berapa? Yang dapat ini. 30 hari. Iya. Banyak PR ya untuk meratakan thermal pastanya agar benar-benar rata dan nempel ke headset itu. Ini Jadi 58. benar-benar proper ya.
Stop. Nih, oh ya nih, nyariin Mas Indo nih. Tuh Mas Indo tuh. Mas Indo. Iya. Nih. Tante gue mau ke pos itu. Ya. Gak apa-apa. Masa Gak boleh rewel ya. Ya. Paket apa? XL. baterai saya upgrade ke i7 Nah, start dulu. Bye. Yang 22 4 giga. Iya. Empat giga ya? cek kebacanya emang Core i7 udah full masuk saya cek
TV baru. Token yang 20. Token yang 20.